Ils ne s'encombrent pas de paquets de bagages et ne savent jamais où poser leur voyage. Bien que jeunes pourtant, ils réclament l'asile. Ils ne savent jamais où remplir leur exil, où poser leur douleur. Les voyageurs. Un passeur leur a pris toutes leurs économies. Depuis des décennies, leurs maisons, des abris, des camions, des radeaux, des cales d'infortune. Ils n'ont pas droit au sol, au soleil, à la lune, ni à la pesanteur. Les voyageurs, ils arrivent d'Afrique ou du fond des Balkans, de nos terres de guerre, de leurs terrains de sang. On leur vend ce qu'il faut pour qu'ils s'entretuent bien. Ceux qui débarquent ici, non, ce n'est pas pour rien. Ils fuient nos dictateurs. Les voyageurs, s'ils passent nos frontières, c'est bien qu'on veut qu'ils passent. Ils seront exploités pour des besognes basses, pour bien moins que des pauvres, pas même 3 sous vaillants. Ce sont des invisibles, pour eux, tristes passants. Ici s'appelle ailleurs. Les voyageurs. Leurs enfants apprendront nos langues et nos codes. Leurs parents garderont le timbre de l'exode. Et lorsque l'on n'aura plus besoin de leur peine, on les débauchera à la petite semaine, pareil à des voleurs. Les voyageurs. Certains pourront rester avec un peu de chance. Après 10 ans, 20 ans, au bout de l'impatience. Sans terre, sans lopin, prolétaires sans droit. Ils chercheront encore et encore l'endroit où poser leur malheur. Les voyageurs. Je réclame pour eux ce que j'ai eu pour moi. Le droit de vivre bien, d'avoir chaud sous un toit, de choisir mon métier, de recevoir des soins et d'attraper parmi les angoisses au moins quelques instants de bonheur. Les voyageurs, je veux dire moi qui suis plutôt paillassonnier, qui danse dans la vie comme lance au panier. Moi qui ne migre que dans ma tête de chou et qui n'ai plus besoin de travailler beaucoup, je ressens la torpeur des voyageurs. Ils ne s'encombrent pas de paquets de bagages et ne savent jamais poser leur voyage. Les voyageurs.